Los kuv piav zaj dab neeg uas yog tus kab tais teeb ntawm no rau peb sawv daws tau mloog ua ke na. Tus kab tais teeb ntawm no nws lub plab nws ci heev heev tas zog, thiaj li ua rau nws xav nrhiav dab tsi los ua rau kom nws txhob ci. Yog li ntawd nyob rau lub sij hawm hmo ntuj uas nws mus ua hauj lwm los sab sab tas zog los thiab los pw, tab sis mas nws lub plab nws tseem cig tas li, ces nws thiaj li muab daim nplooj ntawm no coj los npog rau thiab, tab sis mas cua tshuab daim nplooj ntawm no ua rau nws tsis tau zoo pw li. Thaum twg daim nplooj ntawm no ya lawm ces ua rau nws lub plab no nws ci heev tshaj plaws li tuaj, ua rau nws pw tsis tsaug zog, tsis hais nws yuav tig sab twg los nws yeej tsis tsaug zog hlo li. Ces thiaj li ua rau tus kab tais teeb ntawm no nws npau taws heev li. Vim yog hais tias ua rau nws meem txom thiab pw tsis tsaug zog li, nws thiaj li tau ntsia pom nyob rau nram lub pas dej muaj ib lub pas av nyob rau sab nrad, nws thiaj li coj nws lub plab coj mus nkag rau hauv, ua rau cov av ntawm no khub tag rau ntawm nws lub plab lawm, ua rau lub plab tsis ntsais. Tab sis mas nws kuj ua rau cov av ntawm no nws maj mam poob ib qho zuj zus, kuj ua rau nws cia li ua ib lub paj li hais tias tawg ntsa paug li ntawm no zoo nkauj tshaj plaws li. Tam sim ntawd ua rau cov av ntawm no nws poob tag nrho los lawm thiab tus kab tais teeb ntawm no nws thiaj li muab cov av no hle tas lawm. Nws thiaj li xav hais tias nws muab qhov av ntawm no coj los npog rau nws qhov muag ces nws yuav tsis pom qhov ci ci los no, tab sis ua rau nws mus nrau ntoo nws tsis paub hlo li. Nws thiaj li poob mus rau hauv av lawm. Tam sim ntawd nws kuj tau pom ib lub qhov ntoo uas yog ib lub qhov cav uas nws khoob, nws thiaj xav tias nws yuav muab nws lub taub hau coj los ntsaws thiab nkag rau hauv ces nws yuav tsis pom uas yog nws lub plab ntawm ntawd nws ci ci lawm no. Nws thiaj li muab nws lub taub hau no ntsaws nyob rau hauv cav thiab nws thiaj li pw. Nws xav tias ua li ntawm no ces nws yuav qhov zoo no. Tab sis mas tam sim ntawd kuj ua rau nws rov qab hnov dheev los thiab vim yog tias hnov dab tsi nrov heev li. Ua rau nws thiaj li muab yam cav taws ntawm no tib ncaws mus rau raug dej ya tuaj txawm ntub rau nws lub plab, kuj ua rau nws lub teeb ntsais thiab nws lub teeb tuag lawm. Nws thiaj coj nws lub teeb uas nyob rau nram nws pob tw coj mus tsau dej ua cas nws tuag lawm. Tam sim ntawd tus kab tais teeb ntawm no nws lub teeb tuag lawm kuj ua rau nws tsis tau luag li vim yog tias txhua txhua qhov tsaus ntuj tag nrho li lawm xwb, thiaj li ua rau nws tsis tau luag. Ces lub sij hawm nws los pw lawm ua cas nws ntsia qhov twg los qhov tsaus tag nrho nws tsis tau luag li. Nws thiaj li khiav mus nkaum thiab nyob rau ntawm ib qho xauj xauj. Ces thaum no nws xav ua kom nws lub teeb cig lawm ua cas nws ho ua tsis cig tsis tau li lawm thiab. Yog li ntawd nws thiaj li tau ya mus thiab nyob rau puag saum ub nws thiaj li pom lub hli ntsa los rau ntawm nws lub plab, rau nws ntsia zoo li nws lub teeb ntawm ntawd cig cig. Ces nws thiaj li xav tias nws nyob saum no tej zaum nws yuav tau luag no, ces nws thiaj li maj mam nce ntawm ntawd mus rau saum lub hli. Ces peb thiaj li yuav pom uas cov kab tais teeb nim no ya nyob rau yav hmo ntuj nkaus xwb thiab nws nyiam ya mus rau saum lub hli. Lub sij hawm uas nws ya mus rau saum lub hli lawm nws ya mus siab thiab siab, nws twb ya mus dhau nyob rau lub ntiaj teb ntawm no mus rau puag saum ub twb yuav txog lub hli lawm. Tab sis mas ya mus txog saud, ces ua rau nws tsis muaj huab cua thiab nws sab tshaj plaws tsaug zog tshaj plaws li lawm. Thaum uas nws ya mus txog rau sab puag saum ub ua rau nws tsis muaj cov cua lawm, kuj ua rau nws ua pa tsis tau thiab nws tsis muaj zog hlo li lawm, thiaj li ua rau nws rov qab poob los rau hauv ntiaj teb hauv no. Thiaj li ua rau tus kab tais teeb ntawm no nws poob rov qab los mus rau hauv ntiaj teb, ces kuj ua rau nws lub qhov quav los tias nws lub plab ntawm no cig zoo li lub hnub qub uas nws tab tom poob los ntag. Lub sij hawm uas nws poob los ceev heev li lawm ua rau nws lub plab ntawm no nws kub liab ploog lawm xwb. Tam sim ntawd ces nws lub teeb lawv uas nyob rau hauv nws lub plab nws thiaj li tib ntsa thiab cig kiag lawm, ces rau nws rov qab ya plho thiab nws rov qab muaj zog tuaj. Ces nws sab thiab nws tsaug zog heev li lawm, yog li ntawd nws thiaj li rov qab los pw dua. Nws thiaj li rov qab los pw nyob rau ntawm nws lub txaj thiab, tab sis mas nws sab kawg nkaus li lawm, los poob los poob xwb. Lub sij hawm uas nws los pw lawm ces ua rau nws yeej tsis hnov dab tsi hlo li lawm, nws lub teeb txawm yuav ntsa npaum li cas los nws yeej tsis quav ntsej li lawm vim yog tias nws sab heev li lawm thiab. Ces nws thiaj li pw thiab nws thiaj li tsis xom cai tias nws lub plab yuav ntsa npaum li cas thiab lub hnub tawm tuaj yuav ci npaum li cas. Qee zaum lawm yam uas yus muaj thiaj yog yam uas yus ntshaw xwb, tab sis mas yus xav tsis txog, yus ho mus ntshaw yam uas yus twb tsis muaj. Zoo li tus kab